Alôn syarah, nyan bagi ureuëng droeneuh nyang demo-demo kantô DPR, nyang demo-demo kantô Gubernur Aceh, nyan ka jeuet neupiôh ju, bék neudemo lé. Pakon lôn tanyong? Nyan meulawan peumeurintah nyang sah. Jadi hareuem geupeugah lé Abu Mudi, nyan kon lôn peugah. Abu Mudi, nyan asoe kitab geupeugah lé Abu Mudi. Jadi geutanyoe han jeuet lawan peumeurintah nyang sah. Han jeuet lawan peumeurintah RI. Nyan ban. Nyan peusan Abu Mudi. Nyan kon lôn peugah, Abu Mudi. Ha, jadi bagi-bagi ureuëng droeneuh neupareksa-pareksa mantong. Nyan nyang meulawan peumeurintah nyang sah. Kan? Pike-pike ju. Ha, meukiban cit, akeuh lagée nyan ju. Ha, meusti jajah nyoe, keu jajah deh. Ban cara man tapeugah. Nyan talawan, hareuem peugah Abu Mudi. Hana sah meulawan peumeurintah nyang sah. Nyan meunan geupeugah lé Abu Mudi. Hai nyan Abu Mudi peugah. Kalau peugah malum peusan, peusan tu. Nyan ban, bék sampai tu dunia tan akhirat han geupeugah lé Abu Mudi. Nyan meunan. Nyan ban. Ha, peusan lôn. Jadi kan, nyan neulawan peumeurintah nyang sah jeuet neulawan. Hai meunyo ka salah, ho teumé. Nyoe bagi lôn, peumeurintah di Aceh, khusus di Aceh, nyan memang ka salah, ho taneuk ba teuma. Walaupun geupeugah lé Abu Mudi nyan hana sah talawan, tapi talawan ju lah. Geutanyoe tabela droe teuh, tabela hak bansa teuh. Bah pih geupeugah di dunia tan akhirat pih han. Ka nyang meunan. Nyang penting tanyoe yakin. Ha, yakin demi keu bansa, keu nanggroe teuh. Ha? Bék sampai-sampai dijajah, bék sampai-sampai peubuet peue nyang galak awaknyan. Han jeuet cit. Nyan ban. Bék jajah geutanyoe. Nyoe geutanyoe ureuëng Aceh teumasok jajah, teumasok jajah. Walaupun geupeugah nyoe han jeuet lawan. Han jeuet lawan. Tapi nyang bagi lôn nyan lagée gerakan aksi mahasiswa ataupun masyarakat Aceh nyang di kantor Gubernur Aceh, nyan kon lawan bagi lôn. Kiban cit protes. Kritik lah apa. Ateueh keubeunaran bansa Aceh. Jak nyang ateueh keubeunaran. Peue nyang ka jipeubuet zalim oleh peumeurintah, nyan hak taprotes geutanyoe, hak takritik. Sabab lôn kalon geutanyoe, peumeurintah geutanyoe, bék lé tapeugah u luwa, peumeurintah khusus di Aceh nyoe anti kritik lôn kalon. Dari gubernur sampoe keuchik, nyang di dalam gampông anti kritik lôn kalon. Han lheueh lé uroe nyoe deungon haba-haba mantong, deungon takheun-kheun mantong han lheueh lé, kiban cit ngon buet. Nya, nyang ngon buet tapeubuet, insya Allah. Ha, neukalon uroe nyoe. Ka padum uroe ka, ka lhée uroe demo di Banda Aceh. Na geuteubiet lé gubernur Aceh untuk geujak deungoe bansa geuh. Na geuteubiet dari kantor gubernur. Ha? Geumeusom, hana teuho geuh. Ha, ka meuri ju salah peumeurintah geutanyoe. Nyan ban. Nyan tatanyong lom, pakon mahasiswa geujak demo kantor gubernur nyan? Peue demi keuntungan droe? Kon. Peue demi keuntungan keulompok? Kon. Demi keuseulamatan JKA untuk rakyat Aceh. Kon ureuëng gasien mantong dan kon ureuëng kaya mantong. Mandum-mandum teunama ber-KTP Aceh wajéb mendapatkan JKA. Nyan meunan. Jadi soe bantah? Dan uroe nyoe na teudeungoe lom isu-isu nyang demo-demo di kantor gubernur Aceh nyan tim Ombus. Na tadeungoe lagée nyan lom, tim Ombus jipeugah. Soe-soe nyang demo kantor gubernur Aceh tim Ombus. Ha, na isu dalam padum uroe nyoe. Kiban cara tim Ombus dong? Pane na tim lom Ombus? Bahkan uroe nyoe ka sah menjadikan gubernur Aceh Mualem. Hana masa-masa kampanye lé, kon lé kampanye. Ka sithon ka geuduek gubernur Mualem. Pane na masa-masa kampanye lom? Ha, nyang keu nyan jak peugah tim Ombus nyang demo-demo. Pane na tim? Nyan mahasiswa, gerakan mahasiswa. Ha, masyarakat Aceh jak demo, jak selamatkan, jak seulamatan JKA oleh penjajah uroe nyoe. Tabeungéh keu lôn kheun ngon penjajah keu awak kah? Ka sifeuet penjajah, keu penjajah, sifeuet penjajah awak kah. Ka paké. Ka paké ileumé gob. Peue-peue nyang jipeugah lé Jakarta ka deungoe mantong, ka deungoe laju, ka peubuet laju, bohong tu. Nyan ban. Tajalankan lagée syariat yang tertulis dalam Al-Quran. Kiban yue pimpin dalam Al-Quran ni ada pimpin. Bék tapeugah huköm lam nanggroe nyoe, huköm lam utak droe maséng. Pane lagée nyang huköm jih? Huköm ureuëng Islam, huköm dalam Al-Quran geucok, Al-Quran dan hadis. Pane na huköm tapeugah tanyoe di Aceh nyoe seulaku agama Islam, huköm ata tapeugah-peugah dalam ulée droe teuh. Maka geutanyoe hana maju. Papa teuh, pempho teuh lagée nyoe, han teuka. Kon huköm Islam tanyoe tapeujak buet di Aceh. Huköm peumeurintah. Nyang meunan. Ha, ban keuh meunan cara. Ha, semoga dan doakan kepada Gubernur Aceh, beu pike teuntang Aceh, beu selamatkan JKA lé. Hal nyan bukti-bukti meuyue Helsinki. Ha, beu geupeuseuleusoekan, 80% tapeugah, bék lé tapeugah mandum. 80% mantong ka beres. Beuh, doa mantong kepada ureuëng Aceh, banjara beu geupike teuntang Aceh, beusehat dan beusejahtera. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum.